Non ningkrenga porkang sampen kachipajok jepan ilimethang Karbi khayatum penang anatum ke pekar om kachinam jepan anta une. La somatha ponsi first charity trust satum patirpi ponsi rongmili ramsing timung arongalong donkre trok ahem tu naphan pekar om ronpon. La pen ke bangji lang aning kan sitami mati jong achiklo nang kele lute bangso sai Karbiang long arlo pali thek adim an pedi kerona sai klempon bomji pusi alangli tumpen birtanang pali. News Desk Report TK News. Fulani Youth Development Committee atumpen kavedet atumaphan pekar om keronpon. Fulani constituency keparlo Fulani Harmon Club along Fulani Youth Development Committee atumpen kave pinpin atumaphan mathasi pekar om ronpon. Athe ningkreng apor hut penang an adimalong kangsam kachechak nang pen apran kedam nang topiklo. Laso kamatha ajok Fulani Youth Development Committee atumpen Lottery Club of Guwahati Luit atumpen EC project kewan pen ajok Fulani Youth Development Committee atum project endunsi akejoy pen pekar om ronpon. Lason si kebang jilang arnita akeng kateka katumaphan wheelchair ta akejoy pen ronpon jila pen amek kavia tumaphan akejoy pen selang pon jiputa pachini pon. News Desk Report TK News. Pekar om keronpon ajay mek padu pono labangso ajay mek kidu long nilutu malong aman kidu Guwahati Rotary Club President elect pen nagi chitong dun alangli Amit Agrawal alangli tanang chitong dun lo alangli rata tengno pachini pe nilitum chunu riponi lapen Rotary Club long member Lobo Bora alangli phanda rata tengno pachini phansi chunu riponi Bukuliam. Amit Chitri, alangli phanda bachini. Kedam Tangarni Everlasting HS School along second annual Sports Week kepadopon. Labangso Sports Week Everlasting HS School Headmistress Priti Tiron Pipensi Japon. Bangso Annual Sports along Student Atumpen Asonson Pathupon. Lapen Labangso along Singhasan Constituency Local MSC Mate KAC EM Amar Singh Tiso Aluhi Sarpuaman Pen Chitongdun. Labangso Sports Week along EM Amar Singh Tiso Pen Everlasting HS School Tumaphan Alangli Pen Kachoro Pon Alam The Nijepon. Athe Singhasan Constituency along Ason Kepa Phihup along Nanglitum KG1 pen Higher Secondary and Education mate ke Charlie Anathu ke paprang dunjia phan nangli tum lapu an kabor iepot nangli tuma phan choro parpiglo lapen ke bangji lang arni sitame Everlasting HS School pen College an sitame ke padopon unji aphan bor ira pedlo nang lapen Singhason Constituency arat sitame chingthur pon rapedlo nang pusi EM Amar Singh Tiso Second Annual Sports Week Everlasting HS School along ke padopon arni ningjetekang. News Desk Report TK News. The hoisting of the flag will be followed by the school anthem. Therefore, I would like to request everyone to kindly rise and stand for the school anthem after the hoisting of the flag. We come from where we come from here to be evidence, here to belong, here to be served. Let the stronger friends serve. These are motto and our aim. Long live First English School. Long live First English School. Long live First English School.
Pini Langpher constituency VDC Bhavan along Langpher constituency angkang kiduk kelak lapen amek kachicharchi anu kangthong akeng katekok kido atumaphan KACEM mati local MSC Madhuram lekthe aridengpen pekar om tarpolin lapen chiti malan hai hui keronpon lapen labangso amaya longpen arunadoi sitame ronpon lapen kewangji lang arni morning pen ke Langpher constituency arlo along penang anke pachingthur pon jephan EM Madhuram lekthe pen bor ipon popusik ningjepon News Desk report TK News মোৰ নিজৰ গাঁৱতো আমাৰ মানুহবিলাকটো তেনেকুৱাটো ঘৰৰ মাটিটো অকল মাত্ৰ 1 বিঘা মান মাটি পটা থাকিব কিন্তু কি ক'ব পাহাৰৰ মাটিটো 100 বিঘা বুলি ক'ব 50 বিঘা বুলি ক'ব 30 বিঘা বুলি ক'ব কিন্তু তথ্যটো নাই কালিবাগলাংদি গতিকে যি সকলে পাহাৰৰ মাটি আছে আজিলৈকে মাটি পটা কৰা নাই ঘৰৰ মাটি না বনাই দিব পাসবুক আছে না সব আছে অনুময় শইকীয়া 87 পুলিং স্টেশন মহিলা খানা দেমা মহিলা মা গুড বাহিনী মহিলা কামা এইটো আদু কোনটো গুড বাহিনী 50 53 পুলিং স্টেশন 54 পুলিং স্টেশন গুড বাহিনী 54 গুড বাহিনী চুরলো পিনি নিলিতুম লাংফের আহমস্তি আফারমান কার্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল CM Sir Dr. Tuliram Rohang nang pingkhara teng pinila tikok tiki kangthong kaselok mate physical handicap paralysis lason la langferolong doana tumphan sarkar penjitu ke roniya hormu kachiumape lapen ke musuri alan lapen ke tarpolin amparta fishery department pen la lan no lata fishery jitu nursery net pini nilitum keron padupon lo lapen ke orunodoi nonhejong council pen constituency 3 jitu break up kuridet pen pini nilitum orunodoi aso form keron pini inauguration kurilo CM Sir na pinkhara teng pen asi ason nilitum kidukela garara tumfan keron kepajir ponji pani tumbori ponbomni lapen ke kam punon ason jitu development apu thaglam punon muning pena bangani litum homosti longa paching thura sai amu nilitum keklem pangcheng kon